Һаумыһығыҙ! Хәлдәр нисек? Һәйбәт кенә. Ничек итәләр? Хәйерле көн. Ассаламу алейкум. Сабвуфер ҡуйып булмаймы? Сабвуфер. Монда машинала үҙендә установлено юҡ ул, но тауышы менән нем бармы? Усилитель аша может ҡуйып булыр. Ә ниндәй устройстволар бар әле? Усилитель слабый, шуңа әйткән. Хәҙер әйҙә ҡарайыҡ, ҡуйып ҡарайыҡ. Нигә барайым дип әйткәндә. Анда ҙур динамик тора. Шуны ҡуйһаң, потянет тип. Усилитель. Һатып алыр кәрәк, наверное. Машинаныҡы ярай тип. Эйе, эйе. Ҙур нигә. Колонка ултыра, ниһе юҡ. Усилитель көсө етмәй. Сәләм алейкум. Һаумыһығыҙ. Ҡайтып куртка кейәрмен, наверное. Әй, һалҡын, миңә бирмәй, Бында ҡуйһын тип. Әй, хәҙер төшөрөп алам тип. Төшөрәме? Улар ни уртаға китмәне? Ҡыйын булһа ла кит уртаға. Матур ғына киләһегә лә. Кит уртаға. Менә ремонт эшләгәс матур. Мәктәп балалары бар. Менә шул Стеналары. Колонка. Вот молодец. Ә, шул Нигә яраймы колонканымы? тип әйттеләр машинаны. Кем? Потянет тиләр. Ә, хәҙер аты сығарып ялғап ҡарарбыҙ. Хәҙер бахырың шул ҡәҙәр йәлкәлә улы. Башҡалар әйбәт. Әйе, тотоп йөрөмәҫкә. Камера вообще әйбәт. Нисә мегабайт? Бында 32 гигабайт. Етә. Нам да ваҡыты 178 минут. Еще яҙа. Нисә сәғәт? Өс сәғәттән артыҡ. Битте. Тегендә дә бар, шул. Әйе, школда тоже төшөрә. Бында артыҡ төшөрмә. Ага. Так, пока мында һүндереп торам. Әй, уға тип тора. Таҙарт та, таҙарт, таҙарт, сыҙылмаған бер. Тегендә бар, Тә ҡыҙҙар быны мин алып ҡуяйым.